Afin de conserver votre sol en très bon état, vous aurez besoin d'un tissu en microfibre, d'un aspirateur, d'une serpillière, d'un seau et d'huile d'entretien. Avec un entretien régulier, votre parquet restera comme neuf. Voici quelques astuces. Utilisez un tissu en microfibre ou un aspirateur pour retirer la poussière. Des lingettes humidifiées jetables laisseront des traces sur votre sol et permettront à la poussière de s'accrocher. Entretenir votre sol avec du liquide peut être utile, mais de manière occasionnelle uniquement. Un nettoyage trop fréquent ou avec trop d'eau n'est pas nécessaire et peut même endommager votre sol. Diluez un bouchon de solution de nettoyage dans un seau contenant 5 litres d'eau. Trempez une serpillière dans la solution et essorez-la minutieusement. La serpillière doit être seulement humidifiée. Tirez toujours la serpillière vers vous en réalisant un motif en zigzag, tandis que vous lavez dans le sens longitudinal des planches. Nettoyez la totalité du sol sans lever la serpillière ou le tissu en microfibre. Étalez la solution uniformément sur le sol. Ne versez jamais le seau contenant la solution sur le sol. Essuyez à l'aide d'un tissu en microfibre jusqu'à ce que le sol soit sec. Si votre parquet est huilé, l'application régulière de traitement à l'huile lui permettra de ne pas paraître sec ni fade tout en faisant ressortir la beauté naturelle du veinage du bois. Diluez 2 à 4 bouchons d'huile d'entretien dans 5 litres d'eau. Demandez conseil à votre revendeur local sur le type de produit à utiliser. Trempez une serpillière propre dans la solution et essorez-la minutieusement jusqu'à ce qu'elle ne soit qu'humidifiée. Conseil de pro. Tirez la serpillière vers vous en réalisant un motif en zigzag tandis que vous lavez dans le sens longitudinal des planches. Rincez la serpillière régulièrement et n'oubliez pas de l'essorer. Laissez le sol sécher avant de la réutiliser. De 1 à 2 heures seront suffisantes en fonction de l'humidité du sol.